¿Y si te dijera que el rugido del T-Rex nunca existió? Lo que Hollywood te mostró es mentira. Los dinosaurios no rugían como leones gigantes. Sus sonidos reales eran más extraños, incluso alienígenas. Los científicos creen que producían retumbos profundos como los elefantes y silbidos similares a aves gigantes. Sus cráneos funcionaban como cámaras de resonancia, creando vibraciones que se sentían más que escucharse. En lugar de un rugido, imagina un eco grave que eriza la piel. Un sonido prehistórico que jamás imaginaste. Así que la próxima vez que pienses en un T-Rex rugiendo, recuerda, lo real es mucho más inquietante.